Maanna Qanorooqareeriarmat uteqqippugut atuakkiornerullu silarsuanut pulassalluta. Sisimiunut Danmarkimillu attaveqassaagut, Sisimiunut Joaka Lyberth aamma Katsi Frederiksen attavigissavagut. Taakku ulluni makkunani kalaallit atuakkiortut ukiuni 50-inngortorsiornerunut atatillugu Sisimiuniileruttorput. Danmarkimullu attavigissarput Aaja Lyberth Jeppesen. Taanna inuusuttut allat peqatigalugit atuakkioqataaqqammerpoq. Tassuugu Sisimiunut attaveqassaagut. Hallo Joaka, aamma Katsi. Hallo. Hej. Hej. Siullermik pilluaritsi kalaallit atuakkiortut ukiuni 50-inngortorsiornerani. Qujan. Qujanaq. Maanna tassa Sisimiuniippusi assigiinngitsunillu aaqqissuisoqarpoq. Oqaluttuarilaarsinnaavisigit? Ilaa, aamma. Immaqa uanga tamanut ammasut oqaluttuarilaassavarput taava tamanut ammasuunngitsut Katsip. Tassa tamanut ammasut ualerut aallartissapput, imaluunniit ualermanna aallartipput tallimeeqqanut. Saqqummersitsineq atuakkanik taavalu oqalugiarnerit, oqaluttuarnerit, aliikkusersuinerit ingerlatereerutsigit. Unnummanna pisussaqarneqarami Pacific Vision matumani, katersugaasivimmi kisianni sila ajornera pissutigalugu taanna kinguartipparput. Kisianni tamanut ammasut eqqarsaatigalugit aqagu unnukkut aamma Taseralimmi aaqqissuisussaavugut, tassani atuakkiortut arlalipparujussuit saqqummiussissapput aamma akornisigut aliikkusersuisoqartassaaq. Taavalu aamma arfininngorpat unnukkut aamma taamaaliussaavoq. Tassani Sisimiormiut qaaqquagut peqataaqqullugit arlaannik oqaluttuassaqarunik, taalliaqarunik, imaluunniit illarnartugut peqarunik saqqummiussiartorsinnaaqqullugit. Arfininngornermi ualikkut aamma immikkut pisoqartussaavoq tassa tamanut ammasumik meeqqanut angajoqqaanullu aaqqissuissagatta ualikkut ataatsiminngaanniit tallimat tungaanut. Tassani workshoppertitsissaagut qulequtserlugu allagit titartaagit. Taassuma siunertaraa meeqqat oqaluttuarusussusiata siisa titartaarusuttarnerusulu kaammattornissaat inersimasunngorlutik atuakkiortunngornissaannut immaqa aqqutissiuutikannerluni. Taamaasilluni aamma meeqqat peqataaniassammata kalaallit atuakkiortut nalliuttorsiorneranni. Taavalu aamma arfininngorpat ualikkut højskolimi immikkut aamma aaqqissuussivugut utoqqaanerusunut naleqqussakkamik, tassani atuakkiortut pingasut aamma atuakkiaminnik saqqummiussillutik tusarnaarianut oqaluttuartussaapput oqaloqatigineqarlutillu. Taava aamma piffissalernikuuvoq programmi ingerlaneranni tusarnaariat atuakkiortunik ataasiakkaani naapitserusukkunik oqaloqateqarusukkunik, taava aamma piffissaqarfigineqassaaq. Pingaartumillu sapaatiuppat ualikkut saqqummersitsineq, atuakkanik saqqummersitsineq qamani inersuaraqami ingerlanneqartussaagami. Taanna matulerutsigu tassani atuakkiortut katersuussimassapput tusarnaariallu naapitserusukkunik takannaarujussuuvoq. Aamma Sisimiormiut qinnuiginikuugatsigit atuagaateqarunik nittarsaaterusutami. Aamma atuakkat pisoqaasinnaapput, nutaajisinnaapput, aamma periarfissaqassapput saqqummiussinissamut. Taamaattumik programmerput amerlasoorpassuarnik assigiinngitsunik oqarpoq, uangalu taasat tassaanerput tamanut ammasut sermerlu taakkunani akeqanngilaq. Taava Katsip aaqqissuussat immaqa matoqqasut taasinnaasut eqqartorsinnaava? Tassa Kalaallit Atuakkiortut Peqatigiiffia ukiut 50-inngortorsiornerani atatillugu ullumi sisamanngornermiit sapaatip tungaanut ingerlasissanik assigiinngitsorpassuarnik pisoqartitsissaagatta. Ullaap tungaa aallartippagut meeqqeriveqarfiit atuakkiortut assigiinngitsut meeqqanik atuakkiornikut atuffassiarteqattaarlutik. Taakku saniatigut aamma meeqqeriviit aalajangersimasut marluk sammisassaqartinneqarput meeqqat atuakkiortinneqarlutik. Taavalu aamma pingaartissimavarput meeqqanut utoqqarnut taamatut uagut ornigulluta aaqqissuinissarput. Taanna aamma sapaatip taava utoqqaat illuanut aamma aaqqissuusassaqarpugut. Aamma kisianni taakku saniatigut Knud Rasmussen Højskolia suleqatigalugu tassani ilinniartut massakkut tassa pikkorissartinneqarnerat ullumikkut aqagulu ingerlanneqassapput. Tassani pikkorissaasoralugit meeqqanik atuakkiornermut tunngatillugu pikkorissaasoq taavalu aamma titartagartalersuisarnermut tunngatillugu pikkorissaasoq. Taakku saniatigut tassami uagut taakku neqeroorutigivagut Sisimiuniittut suleqatigut assigiinngitsut peqatigalugit. Ilisam GUX-imi. Aqagu ilumut, aqagu ullaaq tungaa aamma GUX-imiissuugut, KTI suleqatigalugu taanna aaqqissuupparput, 2.G-mi, 3.G-mi atuartut, aamma atuakkialerinermik, inngernermik, taalliornermik aamma sammisassaqartitsissalluta ullaap tungaanut. Tassa aaqqissuupput. Tassa tusaasinnaavoq, tassa aaqqissorniarneq sivisuumik pilersaarusiornikuuarsi kiisami iluatsippoq. Qanoq ippa? Tassami nuannersorujussuuvoq Sisimiunukarluni, aamma persuarsiornarpoq. Aamma nuannarivarput tapersersuilluartoqarmat aammalu suleqatikkuminarnermik maani saaffigisagut. Taakkoqanngippat ila tassami, taakkoqanngippat piviusunngorsinnaasimavianngikkaluarpoq. Imaat neriuppugut ornigarneqarluassasut, uagut aaqqissuussagut tamarmik kikkunnulluunniit ammallutillu akeqannginnamik amerlanerit Taseralimmi ingerlanneqassallutik. Facebookerput Kalaallit Atuakkiortut taanna malinnaaffigeqqunaqaaq tassani nutaarsiassat assigisassagatta. Aamma programmiliornikuuvugut plakatitsinni, tamakku atortorissaarutit mobilimik plakatimi QR-merkimik taaneqartartoq scanneraanni assiligaanni taava programmi nuissaaq. Taamaasiornikkut aamma takuneqarsinnaavoq kikkunuku assumi qaqugu saqqummiussiniartut. Aamma qutsavigisuussaavugut peqatigiiffik imaluunniit suleqatigut maani Sisimiuni soorlu højskole ilussiarnersaarluni suleqatigivaatigut pikkorissaanerit aamma ineqartitsillutillu. Taava aamma Taseralimmiut aamma akikitsaavigivaatigut aammalu pisussat annertuumik maani ingerlanneqassapput. Qeqqata Kommunia, meeqqeriveqarfik annertuumik suleqatigivarput meeqqeriviit tamaasa peqatigisussaagatsigu. Taavalu aamma Brugseni Sisimiut aningaasaleeqataanikuuvoq meeqqat workshoppernerannut atortussanut tunisilluni. Kiisalu aamma katersugaasivik pinngitsuussanngilarput aamma tassani aaqqissuussinerit ingerlanneqarput, unnugu ingerlanneqartussaagaluarpoq ajoraluartumik kinguartippoq, imaassinnaavoq sapaammiluunniit ingerlanneqarsinnaasut tassa. Paasinercissaaq. Taava taakkua saniatigut nunatsinni aningaasaliisartut allat soorlu Tips og Lotto, eqqumiitsuliornermik aningaasaliisartut, Nunafondi, NAPA, taavalu Qeqqata Kommunia aamma tapiiffiginikuuaatigut, taamaattumik suliniutigut annertuumik tapersersorneqarput malunnarpoq qujanartumik tamaasa qutsavigaangat. Taamaassaaq tassa Sisimiormiut aggerunik nuannisaaqatiginissaat taanna tullinnguaq. Tassa eqqaallatsiarpat aamma meeqqerivinnut pulaarsimallusi atuakkiortut peqatigalugit. Meeqqat qanoq igivaat taamani pulaarneqarneq? Uanga ullaap tungaa meeqqerivitta Nuka atuffassiartorfigivara, meeqqat sisamanit arfinilinnut ukiullit peqatigalugit, atuakkamik sammisaqartillugit, qalipaatillugit, atuffallugit, oqaloqatigalugit, nuannisartorujussuuvugut. Aamma nuannarivaat sulisut taamatut avataaniit atuakkiortunut orninneqarlutik sammisassaqartitsisinnaagamik alutorsarpugut, tamatta nuannisaqaagut. Aamma oqaatigisinnaavarput saamininngaanniit tikeraartoqaratta. Saamit atuakkiortut peqatigiiffiat Montajaniminngaanniit marluk maanga tikeraarput nammineq akilerlugu peqataajartorlutik aammalu meeqqanut workshoppertitsinermi tassa ullumi aqagu arfininngorpallu workshoppertitsisut pingasuugamik Naasunnguarlu Naja Asliilu taavalu saameq Cecil Bondal. Taakkua pingasuullutik pissangaqartorujussuarmik suliaqarniarpalupput, ilanngullugu oqaatigisinnaavara aamma Nuummi meeqqeriviit 16 aamma taamatut aaqqissuussiffigissagatsigit utissimaleriarutta. Taamaattumik suliniut una aamma soqutigineqaqaaq meeqqanut tunngasoq. Assut soqutiginarpaluppoq. Tassa assigiinngitsunik aaqqissuivusi aaqqissuinermi aaqqissuinermit suut angorusuppisigit, Katsi eqqaallatsiarpasi aamma tassa siunissami atuakkiortunngortitserusullusi taamatut aaqqissuisusi? Tassa meeqqanut immaqa ilinniartunullu uku samminerusortaat taakku atuakkiaateqarneq aqqutigalugu sammisat imaluunniit qulequttat assigiinngitsut, taakkununnga tulluartut sammisassaqartitsinitsinni eqqumaffigivarput soorlu aqagu inuusuttunut taakku ila kinaassuseq, anersaakkut qamuuna inuuneq, imminut immaqa nassaariniarneq, inuttut ineriartorneq. Taakku sammissavagut qulequttat kisianni inngerneq taallallu aqqutigalugit. Taamatut soqutiginarsaalluni taava aamma immaqa soorlu pappiaqqamik allassimasutiguunaanngitsoq kisianni uummartittutullu soorlu illigit allattuit peqatigalugit inuusuttunut taamatut nittarsaassassuugut atuakkiaateqarnerup soqutiginarsarnissaa eqqarsaatigalugu. Nuannaarutigisorujussuuvoq aamma soorlu taalliortut nutaat inuusuttunnguit peqataarusuttorujussuummat soorlu Kimmernaq Stølbæk Mansenseniormioq aamma Paarnaq Rosing Jakobsen aamma atuakkiortut nutaat soorlu maani, imaluunniit Kangaamiuni Albertina aamma maaniippoq aamma meeqqanut atuffassiartussalluni. Atuakkiortut nutaaq Magnus Christensen aamma Upernavik eqqaani piniartulikkersaarnermut aamma oqaluttuartussaq. Qivittuissuit atuakkiortunga Katrine Kielsen aamma peqataasussaavoq, qivittulersaartussaagunarpoq taanna. Taavalu aamma Arnannguup inuunera tissinartortaqarpoq, nuannersortoq Arnannguaq Strandholm aamma tikittussaavoq aammalu oqaluttuarisartakkani maanga saqqummiutissalluni. Taamaattumik peqataasussat assigiinngitsorpassuupput, aammalu ilanngullugu oqaatigerusunnarpoq atuakkiortuusimasoq, raatiumit pisortaasimasoq Hans A. Hansen, ukioq manna 100-liisussaagaluarmi. Aamma taanna malunnartinniarlugu atuakkami saqqummersitsisoqarpoq, paniatalu aamma saqqummiutissavaat. Taavalu uanga utoqqartaagama utoqqarnut atuffassiartussuuvunga inuusuttunuunngitsoq. Soqutiginat. Tassuugu peqatigiiffissi sammeqqilaassavarput. Juaaka, peqatigiiffissi eqqaalaassagutsigu 1970-ikkut naalerneranut qiviassagutta Aqissiaq Møllerip oqaatigisimasaa nittartakkassinni takuneqarsinnaavoq ima allaqqasoq: Atuakkanik asanninnitta qilersorsimavaatigut peqatigiilersilluta. Suli taamaappa? 2021-mi HS Analyse peqatigalugu kalaallisut atuakkanik atuartarneq misissuititsinikuuvugut. Atuakkanik soqutiginninneq atuartarnerlu nunatsinni qanormitaava ingerlava. 2007-mi misissuinermi naleqqiulluni. Tassa ukiut 20-ngaat ingerlaneranni qanormitaava nikittoqarsimava. Taamani Aqissiaq oqarmat immaqa atuakkat saqqummersinneqartartut ataaseq immaqa 2000-inngorluguluunniit naqinneqarpoq. Kisianni ukiut ingerlaneranni massakkut nalinginnaaneruvoq immaqa 500 imaluunniit 1000-it. Kisianni torrallaarujussuaraanni soorlu Katrine taamaaliorpoq 8000-iusinnaapput saqqummersinneqartut. 21 misissukkutta takupaasinarsarsippaa kalaallisut atuarumatussuseq appariartorsimavoq pingaartumik nunaqarfinni. Taamaattumiguna ilungersorluta kalaallit atuakkiaat nittarsaakkigut atuarumatussuseq qaffatseqqinnissaa siumuttarput. Aamma paasinarami ilinniagaqarsimassuseq najoqqutaralugu atuakkamik soqutiginninneq ingerlasartoq soorlu paasiniaanitsinni paasivarput nunatsinni atuakkanik soqutiginninnerpaat atuarumanertunerpaallu Nuummi najugaqartut arnat katsitut ukiullit. Tassungalu nassuiaatissaavoq arnat taakkuummata ilinniarluarsimanerpaat. Aamma tassa ilinniarsimassutsit, qaffasissumik ilinniarsimassutsit aamma atuakkamik atuarusulisartarneq sunnertarpaa. Taamaattumik aamma soorlu immaqa nunaqarfinni appariarsimanera pissuseqarsinnaavoq internettikkut unammillerneqarneq annertoorujussuanngornikuuvoq. Kisianni soorlu Aamma apeqqutaasarunarpoq atuakkap qulequtaa suna. Soorlu aatsaannguaq oqaatigigaa Katrinap atuakkiaa Qivittuissuit saqqummermat. Taannangajallunga 8000 tunineqarput nunatsinni Danmarkimi. Taamaattumik atuagaq aamma apeqqutaasarpoq qanoruna qulequtalik. Sumi imaqarpa, kikkunnut saaffiginnippa. Katsi, tassa illit oqassagutta Juaaka Lyberthikkut eqqarsaatigalugu kinguaariinni tulliussutut taaneqarsinnaavutit. Atuakkat silarsuat ilinnut qanoq isumaqarpa? Uannut. Tassami ila meeraanermi aamma atuakkanik soqutiginarsaanissaq, atuakkat inuunermut ilaasutut isigalugit, angerlarsimaffimmiippat, atuarfimmiippat, sumiluunniit ila paasissutissanik aamma inuttut namminneq immaqa alloriaqqinnissamut iluaqutaasarmata silarsuatsinni neruttorsaallutillu, qanoq tarnitsinni immersuisarmata taakku pingaaruteqartorujussuupput aamma pigiliitsinnissaa meeraanermiilli. Taava aatsaat inersimasunngoreerluni ila nammineerluni imaat qulequttanut suut sammisat atuakkanik uanga soqutigisarigikka namminneq taakku ujartugassaasarput. Aamma paasinarsivoq ila maannakkut kalaallisut allassimasut inuttut ineriartornermut aamma kisianni pissanganartunik immaqa eqqumiitsunik, imallit qivittut imaluunniit aliortukkat taavalu aamma oqaluttuat soorlu immaqa piviusumik tunngatillit taakkuusarput aamma ujartorneqarnerpaat ilagisaat inersimasut akornanni. Juaaka, tassa ukiorpaaluit illit siulittaasuuvutit. Angorusutatit maannamut angunikuuigit? Qanoq? Angorusutatit angunikuuigit siulittaasutut? Isumaqarpunga taama oqarsinnaallunga tassa siulittaasunnguamik ataatsimeersuarput piumaffigaatigut nunatsinni atuakkiortarnerup soqutiginarsaarneqarnera annertusarneqartariaqartoq. Nunatsinni imminermi kalaallit akornanni kisiannili aamma nunani allani. Taavalu ukiut qulit ingerlaneranni pilersinnikuuarput nunatta atuakkialerinermi allaffeqarfia Greenwich-imi taavartagarput. Taannalu aamma immikkut aningaasassanik pissarsissunnikuuarput. Tassa taanna aqqutigalugu massakkut Montrealimi Canadami attaveqarpugut, suleqateqarpugut, Parisimi suleqateqarpugut, Frankfurtimi Tysklandimi suleqateqarpugut, aappaagumullu atuakkiortut 31 Tjekkiamut qaaqquneqarput atuffassiartoqqullugit. Imaappoq kalaallit atuakkiortut nunarsuatsinni soqutigineqartorujussuupput massakkut. Aammalu siorna iluatsinnikuuarput pilersissugu taasarput translation grants, imaappoq kalaallit atuakkiaa oqaatsinik allanik nutserniaraanni taava nutserisussaq qinnuteqarsinnaavoq uagutsinnut 300.000-inik aningaasaateqarpugut, taavalu komiteep aalajangerparpaa atuakkat sorliit tapiiffigineqassanersut. Taamaasilluni ajornannginnerulerpoq nunani allamiunut kalaallit atuakkiaanik oqaatsinut allanik nutserisinnaanissamut. Aamma aningaasaateqarfinnguarput Nordisk Oversættelsesstøtte aamma aqqutigalugu kalaallit atuakkiarparujussuit qallunaatuunngortillugit immaqa savalimmiortuunngortillugit ilaallu taanngullu aamma aningaasaateqarput. Taamaattumik takusinnaavarput atuakkiat soqutigineqarnerat annertusoq, kisianni nunatsinni ajornartorsiutigigatsigu atuagaarniarfeerukkatta. Aamma ajornartorsiutigaarput atuakkanik saqqummersitsisartut forlagit angisuut piusimasut massakkut utoqqalittut piginnittaat aamma unimmata. Taamaattumik atuakkanik saqqummersitsisarneq allatut massakkut ilusinikkiartorpoq. Taannalu pissanganarpoq malinnaaffigissaq. Aap. Ukumi kinguaariit tulliit qanoq neriuuteqarfigaasigit? Isumalluarnartorujussuuvoq soorlu ungasinngitsukkut savaateqarneq pillugu savaatiliusimasut ila oqaluttuarlutik saqqummersitsisut atuakkamik. Maanna inuusuttut nutaat taalliortut aamma taareerpakka, aamma atuakkiortut nutaat arlallit aamma saqqummersitsipput. Massakkut atorneqartorujussuanngornikuuvoq nammineerluni saqqummersitsisarneq. Taamaattumik atuakkat saqqummersinneqartartut ikiliartunngillat, uagullu qulakkiiginnartussaavarput generationit akornatsinni ataqatigiittuarnissarput, inuusuttut qarmartuarnissaat atuakkiornissaat ilassutisarput. Taavami naggasiullugu atuakkiortartunut maanna suna unamminarnerpaava? Tassa apeqquterpassuusarput, saaffiginnittorpassuusarput aperisarput atuakkiorniarpunga qanoq iliussaanga. Taava oqartarpunga qanoq oqartarpunga. Tassa taanna peqqutigerpiarlugu videoliortitsivugut ilaa periuserineqartut assigiinngitsuusinnaasaramik. Taannalu atuakkiortut naggannit uaniittartagarput aqqutigalugu videoara isiginnaarneqarsinnaavoq. Ilitsersuutaaneruvoq suut nammineerluni saqqummersitsissagaanni suut aqqutigisariaqarnersut. Kisianni aamma unammillernartut ilagivaat siammarteriniarneq ilaa ataatsimoortumik peqannginnatta atuakkat matunerasi kingorna. Taavalu aamma nammineerlutik taakku saqqummersitsisut siammarteriniarnertaa taanna tassami oqimaattarami ilaa. Ja. Tassa ajornartorsiut, una ajornartorsiutaavallaanngikkaluarpoq atuakkanik nammineerluni saqqummersitsiniarnermi aningaasanik pissarsinissaq. Taanna amerlanerit iluatsittarpaat. Kisiannili siammarternissaa pisiniarfinnut nioqqutiginissaa, pisisussamut apuunniarnissaa, taanna ajornartorsiutaavoq annertooq. Taamaattumik eqqarsaasersortarpugut ilaanni Katsilu oqalukkaangatta immaqa atuakkanik saqqummersitsisartut kattullutik siammarterisarfimmik pilersitsisuugaluarunik. Taava eqaannerusumik atuakkat nunatsinni siammarterneqartalissagaluarput. Massakkut inuit ataasiakkaartut siammarteriniartarami taanna ajornartorsiutaasarami annertooq piffissamillu annertuumik tigusserlugu. Taava siammarterisarfimmik pilersitsigaluarutta atuakkiortoq, atuakkiussaaq siammarterisussat siammarterissapput. Atuartussaq atuarluni. Aappi. Juaaka Lyberth aamma Katsi Frederiksen, qujanaq unnuk manna peqatigilaarsinnaagatsigut, ullorsiorluarnersilu ingerlatilluarisiuk. Qujanaq. Tassa oqaatigilaassavara una immiussaammat sapaatip akunnera kingulleq, tassa taakku pisussat pereermata. Tassuugu atuakkiornerup silarsuaaniiginnarluta inuusuttut 15-it allat peqatigalugit atuakkioqataasimasumik oqaloqateqassaagut, oqaloqatigissallutigulu Aaja Lyberth Jepsen. Kalaaliutigaluni danskiuneq qanoq paasisariaqarpa, piorsarsimassutsit assigiinngitsut marluk, oqaatsit assigiinngitsut marluk, piviusullu assigiinngitsut marluk akornanni inuulluni. Atuakkami nutaamik saqqummersinneqaqqammersumi taakku kalaallit, inuusuttut kalaallinit kingoqqisut 16-it nunatta Danmarkillu akornanni inuuneq pillugu oqaluttuarput. Taakkua ilagaat Aaja Lyberth Jepsen. Maanna Messengerikkut attavigisarput. Aaja, siullermik pilluarit saqqummersitseqataaninni. Qujan. Qanoq misiginarpa? Nuann, kisianni atuartuulluni malunnarpoq, allanit aamma assigiinngitsunik suliaqarluni piffissaqarfianngitsunik soorlu nuannaarnissamut. Kisianni ilaquttakka oqaluullugu tassa nuanneqaaq. Ilaasinnaassalluni. Aaja, siullermik oqaluttuarilaarsinnaaviuk qanoq ilanngussimanerlutit? Ja, tassa takoriasaarinnarakku Instagramikkut imaattorujoorlunga takoriasaarakku, design allannikut, Avalammut allakkami, Avala tassaagami atuartut, kalaallit atuartut Danmarkimi najugaqartut. Taava Avalami ilaagama SoMe-tut. Taava takuakku postertussaagakku. Taava posterakku Avala Instagramiani eqqarsarlunga, kaa uanga aamma immaqa nammineq aamma misilikkukku. Taava allaffigivakka, ilaasinnaanerlunga, taava angerami tassa ilaavunga, ilaaleriasaarpunga. Aha. Sunamita siunertaava inuusuttut 15-it allat peqatigalugu atuakkiornersi? Tassa peqataavoq, okay, siullermik oqalaarusuppunga, kalaallisut pikkorippallaanngilaq, ingammik maannakkut Danmarkimi najugaqarama, qallunaatuinnaq oqaluttarama. Kisianni sapinngisannguara tamaat misissuara kalaallisut oqalussallunga. Tassa atuagaq tassa nammineq naalagaavutit soorlu suna allaaserisinnaagit, oqarfigineqarpugut, tassa nammineq naalagaasugut, kalaallisut baggrundeqarutta ajunngilaq. Taava uanga toqqarpara, naalagaaffimmi imaattoqatigiinnermik, naalagaaffeqatigiinnermik kalaaliuneq uanga allaaserivara. Taamatut toqqarneqarpoq. Soormita taanna toqqarpiuk illit allaasereerusullugu? Nammineq Nuummi peroriarama. Taamalunnarluni qallunaatut oqaluunnaavittartugut, ingammik qallunaat amerlanerit Nuummi najugaqaramik. Taava taakku oqaluukkaangakkit, soorlu kalaallisut oqaluuttarpagut, qallunaatut oqaluuttarpagut, taava kisianni nammineq taakku kalaallisut oqaluunneq ajorpaatigut. Taamaammat uanga allaaserivara taanna, misigisakka allaaserivakka soorlu nammineq uanga kalaaliunera qanoq misigisarnikuuiga systemip iluani qallunaatut sananeqarnikoq. Atuakkioqataanerit ilinnut qanoq isumaqarpa? Tassa uani isumaqarsuarpoq, ingammik inuusuttut 15 ilaasinnaagami. Tassa taanna nuannararsuarpara, tusaaneqarsinnaasugut, ullutsinni aamma inuusuttut tusaaneqartussaagamik, tassami uagut oqaluttuagut aamma pingaaruteqaramik. Inuusuttuusugut tusaaneqartugut pingaaruteqaramik. Taamaammat uanga taanna nuannararsuarpara ilaasinnaasunga. Aamma tulluusimaarutigaara aamma inuusuttut allat imaattoq tassa nipigut tusaaneqarsinnaasut. Suna angorusuppisigit taamatut saqqummersitseqataanissinni? Tassa uanga nammineq angorusuttara tassaavoq oqaluttuagut kalaaliusugut tusaaneqartut. Aamma qallunaaninngaanniit ingammik. Misigisat taakku paasineqarniassammata soorlu. Assigiinngitsunik oqarfigineqartaratta qallunaaninngaanniit. Taava taanna aamma tusaaneqartillugu. Kisianni aamma ataqatigiissalluta taanna uanga pingaarutigivara qallunaallu naligeeqatigiinniassagatta. Taamaammat uanga pingaarutigivara tusaaneqartut kikkut tamanik. Atuakkioqataaninnimmi suut ilikkarpigit? Immaqa allaaserineq taanna. Uanga nammineq allaaserineq nuannarivallaarneq ajornikuugakku, oqalunneq nuannarinerugakku, tassami, taava kisianni allaaserissalluni, taava aamma inuit allat ikioqatigalugit. Taava aamma inuk alla allaqatigassallugu ilikkarnikuuara, skrivemakereqarnikuugatta, uanga naanami atilik skrivemakerinikuugakku. Taava taanna ikiorpaannga, issiaqatigiilluta, oqaloqatigiilluta taanna suleqatigiinneq. Nammineq tassami suliaqarnanga kisima. Taava immaqa taanna ilikkarnikuuara. Torrak. Aaja Lyberth Jepsen, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, ingerlalluarnissassinnullu kissaappassi. Yes, qujanaq. Taamaasilluta atuakkiornerup silarsuaanut pulalaarpugut, uagut marlunngorpat allanik sammisaqarluta uteqqikkumaarpugut, unnuk naalluarisiuk.